1, 2, 3. Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Astagfirullahaladzim. Kita ke arah Cikarang ini. Arah Cikarang, alhamdulillah lancar. Di sini nggak ada halangan apapun, alhamdulillah. Serius ini mudik paling pokoknya ini mudik paling dah. Paling berkesan banget. Dengan rute yang muter-muter, ya Allahu Akbar. Karena untuk menghindari PSBB ya. Sebenarnya kalau sendiri nggak apa-apa, cuman beberapa ada yang boncengan. Jadi kita ngikut yang boncengan biar bisa lolos. So, semoga selamat sampai tujuan ya Allah, amin. Itu doang doanya soalnya, biar bisa kumpul sama keluarga. Amin. Masih jauh sih, belum sampai Cikampek. Dan lalu lintas lumayan padat juga sih. Dan memang banyak yang balik juga. Kodok mana? Apa kodok di belakang? So. Jadi kita tetap mantau. Berarti dia yang paling belakang. Anjay. Nah, halipnya songong loh.
karena belakang terlalu pelan, jadi gue ngikutin yang paling depan dulu. Masihin kodok jangan terlalu kenceng karena belakang masih jauh banget. Nggak tahu ini udah sampai mana. Ini arah Cikarang pokoknya. Tuh 2 beat aman. Semuanya pakai knalpot packing power. Beat Vega. Beat. Oh itu ya. Vega mana, Dut? Vega ZR mana Vega? Oh, depan-depan ada. Gatal juga pengen ngegas. Gak tahu ini udah sampai mana ya. Bentar kita cari nama-namanya dulu nih. Ada depan yang pakai racking, cuman bukan rombongan kita berdua, satu racking satu Mega Pro. Tapi kita nggak bisa ngikutin karena gue punya buntut banyak. Jadi gue maju mundur biasa. Harus bener-bener konsentrasi ya kalau lagi rombongan kayak gini, dan pegangan yang kencang karena jalurnya banyak lubang dan bergelombang. Kodok di mana ya? Gue matiin belakang dulu bentar. Kenapa berhenti ya? Oh my god. Hah? Apa? Macet parah banget, jadi kita rehat dulu nih.